Nunatsinni qinersivissat 72-iusut ullaaq ammarput. Inatsisartuni kommuninilu partiit sorliit isertitaqassanersut qinersisartunit ullumi aalajangerneqassalluni. Soorlu aamma parti sorleq Inatsisartuni kommuninilu annersanngussanersoq aalajangerneqassaaq. Tassa partiita angusarissaarnissaa kommunimuup Inatsisartunuup nunaqarfinni aqutsinuupallu tamaasa neriuuteqarfigalugit inissisimaffigivagut. Kommunini assigiinngitsuni borgmesteriutitaqarsinnaanerput suli annertusarsinnaassallutigu neriuutigisorujussuuarput. Pissutigalugu kingusinaalaarpugut, tamannalu utoqqatsissutigaarput. Tassa teknikkikkut ajornartorsiuteqalaaratta tamatumunnga kingusinaarnitsinnut pissutaavoq, tamannalu utoqqatsissutigaarput. Inatsisartunut kommuninullu ullumi qinersinernut tunngatillugu nutaarsiassiissaagut. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommuninut Inatsisartunut nunaqarfinni aqutsisunut ilagiillusinniisaanut qinersisinnaaneq ullaaq nalunaaqutaq qulingiluanut ammarneqarpoq. Kommuninut Inatsisartunullu qinigassanngortittut ilaat Nuummi qinersivimmi ullaap tungaani naapippagut. Nuummi Inussivimmi ullaaq qulingiluanngortoq qinersivik ammarneqarpoq. Inuit qinersiartortut tulleriiaapput. Ukioq manna immikkuullarequtaasut ilaat tassaavoq qinersiartortut qanermut assiaquteqarmata. Kommuneqarfik Sermersuumi qinigassanngortittut ilaat qineqqusaarsimanini nammineq naammagisimaarpaa. Tusagassiorfitsigut avammut pattutillattaartarnera taanna neriuppunga iluaqutaasimassasoq. Inatsisartunut qinigassanngortittut aamma qinersiartorput. Qineqqusaartitsinerit naammagisimaarpaat. Jeg synes, den egentlig har været rigtig god. Corona pillugu killilersuisoqaraluartoq isumaqarpunga qineqqusaartitsinerit iluatsilluartut. Isumaqarpunga qineqqusaarluarsimasugut. Taava aamma inuiaqatigiinnut suniarnerluta uagut erseqqissumik oqariartuuteqarpugut, torersumik uparuartuinata aammalu siunnerfigissaartumik oqariartuuteqartugut. Qineqqusaarnerup ingerlanera qiviaraanni ila eqqissimasorujussuarmik ingerlasoqarpoq aamma. Maluginiagara unaavoq partiit arfineq-marluk akornanni assortuussutissarsiorluni qineqqusaartoqanngitsoq. Kommunalbestyrelsimut Inatsisartunullu qinigassanngortittut ilaat partiimi Inatsisartunut siuttunngornissaa naatsorsuutigaa. Soorunami naatsorsuutigaara Siumut ajugaassasoq aamma neriuutigisorujussuuara. Pingaaruteqarmat aamma suliaq ingerlareersoq pingaarutillit siunissami ingerlaqqinnissaat. Qinigaaffiup siuliani Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsenip qinersinerup inernissaa pissangatigaa. Qineqqusaartut nutaat aamma eqqarsaatigalugit piumassuseqartut, anguniakkat, isigineriaatsit nutaat. Taamaattumik neriulluarpunga nutaarpassuit aamma kommunalbestyrelsimi peqatigalugu isersinnaassasugut. Qinersiviup silataani partiit ataatsimoorfissaminnik piareersaleruttorput. Qinersiartortunut ilaavoq Siumup siulittaasorisimasaa Kim Kielsen. Qinersinerup qanoq inerneqarumaarnissaa taassumattaaq pissangatigaa. Tassa pissanganartoq taanna massakkut ila qinersisartut taakkua aalajangiisussaapput. Aamma nalunarnavianngilaq. Kisianni tassa qinersinissaq pissanganaqaaq allatulli. Taannami ila pissanganaqulaa ilumoortumik. Una opinionsundersøgelse martsiminngaanniilli. Taanna aamma piuattaanngilara massakkut. Immaqa taamaaginnassaaq kisianni uanga neriuppunga soorunami demokratiilluta Siumukartussaavugut, Siumukartussaavugut. Partiillumi siuttui qinersiviup silataani naapitagut qinersinerup inernissaa aamma pissangatigaat. Tassa partiita angusarissaarnissaa kommunimuup Inatsisartunuup nunaqarfinni aqutsinuupallu tamaasa neriuuteqarfigalugit inissisimaffigivagut. Oqaatigiinnarsinnaavara tassa Siumukkormiut qineqqusaarluartorujussuupput piffinni assigiinngitsuni tamani. Avannaani, Qeqertalimmi, Qeqqani, Sermersuumi, Kujataani, aammalu nunatta kangiani aamma qineqqusaartitagut aamma ajunngitsorujussuarmik ingerlapput. Taamaattumik neriuppugut ajunnginnerpaamik angusaqarfiujumaartoq aamma kommunini assigiinngitsuni borgmesteriutitaqarsinnaanerput suli annertusarsinnaassallutigu neriuutigisorujussuuarput. Inernissaa soorunami utaqqimaassuarput. Kisianni Uagut ilutsinni ulloq nuannaarluta atussuarput, isumaqarpugut pingaaruteqartoq tamatta oqartussaaqataanerani aqqani inuulluni qujamasuutissaqartugut, nunatsinni uagut oqaasissaqaratta. Taamaammat ulloq nuannaarluta atussuarput, inernissaa utaqqimaassuarput, inuiaqatigiit tassa taanna aalajangerumaarpaat. Atassut Naleraq suleqatigiissitsisullu Nuummi qinersivimmi ullaap tungaa naapinngitsoorpagut. Qaqortumi qinersiartortut isumasiukkatta amerlanersaasa Kuannersuit aatsitassarsiorfittut ammarneqarsinnaanera akerliuffigalugu qineqqusaartunik qinersiartornertik isertuutinngilaat. Kuannersuilli aatsitassarsiorfinngussagaluarpat pinngortitamut inuullu peqqissusaannut ajoqutaassanngippat qinersisartut ilaata ajoriffissaqartinnagu aamma qinersiartorneqarpoq. Qaqortup timersortarfiata ullumikkut qinersiviusup silataani partiit qineqqusaarutaat imaaginnavipput. Qinersisartulli ilaat Kuannersuit aatsitassarsiorfiulernissaanut akerliullutik qineqqusaartunut qinersiartorneqarput. Tassa uanga uranimik naaggaartigigama. Taamaattumik ii aamma qinersinikuuvunga. Tassa Kuannersuit apeqqutaatippata qinersiartoraat. Ja, tassa taanna apeqqutaanerpaatippara. Nunarput eqqiluitsuunissaa. Uranimi eqqorniartugut qinersiva inuialaaralunga. Qinersisartulli ilaata Kuannersuit aatsitassarsiorfinngussappat pinngortitamut inunnullu ajoqutaassanngippat akuersillutik qineqqusaartunik qinersiartorneqarpoq. Tapersersorlugulu aporfissaqartillugulu pivara, kisianni nunarput uorissaaleqitigisoq eqqarsarpunga peqqissaartumik sulisoqarsinnaappat neriorsuutit eqquutinneqarsinnaappata akerlerinagu, kisiannilu illuatungaatigut mingutsitsisinnaaneq merseralugu. Kuannersuit aatsitassarsiorfiulernissaa akerliuffigalugu qineqqusaartunik qinersiartortut aamma allamik ilaqarput. Qineqqusaartoq qinigara. Taanna soorunami eqqaavara, naaggaarpara. Taava aamma toqqarpara taanna. Aamma Kuannersuit naaggaarpara una mingutsitsisussaammat. Tassami pinngortitamut. Taava ukua nersutaateqarfiit, savaateqarfiillu eqqugaasinnaanerat immaqa naluara. Taava pinerullugu. Aatsaat qinersivit? Naa, aamma qanoq. Ukiut sisamat immaqa qaangiupput qinersinikuuvunga. Taava qinikka allanngorpa? Ja. Aappi. Sooruna allanngorpa? Uran pillugu. Nunarpulli aningaasanik isaatitassanik pisariaqartitsisoq alla isumaqarpoq. Timmisartoqarfissuit nunarput nakkaatissanngippassuk urini isertitsisariaqarput nunarput. Qinersinermi taanna Kuannersuit apeqqutaatillugu qinersivit? Naamik, imatut tassami. Qinersisartut allat taakku qinersiumaarput, partiilersornanga ukiorpassuanngorami qinersisarlunga kina piukkussinnaanerlugu aalajangertarlugu. Kuannersuarnullu akerliulluni qinersiartortoq Illoqqortoormiiniit ilinniariarluni nunatta kujataanukarami aatsaat akerliulersimaneqarpoq. Kuannersuimut ilisimanngikkaluarlunga aatsaat maani pigama ilisimalerakku. Taava aatsaat soqutiginarsigama. Aamma maani pigama aatsaat naamilernikuuara. Sooruna naamilernikuuara? Tassa una immaqa pinerullugu pinngortitaq. Ila Kalaallit Nunaanniikkatta pinngortitaq atorluaratsigu. Taava una mingutsitsisinnaanera tassami. Urani ila peqqinnannginnami naaggaarusuppara tassuuna. Kuannersuarni aatsitassarsiulersaarnermut amerlanerussuteqartut akerliusut Innovation South Greenlandip imissutigisaanik HS Analysep isumasioneranit tamanna erserpoq. Nunatta kangianiit avannaanut inuit 706-inik amerlatigisut Kuannersuarni aatsitassarsiulersaarnermut qanoq akerliutiginersut isumaqataatiginersulluunniit aperineqarput. Kuannersuarnilu aatsitassarsiulersaarnermut isumasiuinermi inuit apersorneqartunit 71 procentii akerliupput, apersorneqartunillu 29 procentii Kuannersuarni aatsitassarsiulersaarnermut isumaqataarujussuanngikkunik isumaqataapput. Ataatsimiivugut. Qinersisartut Kim Kielsenimut qanoq tapersersuitigissanerat apeqqutaatinnagu Erik Jensen qinersereernerup kingorna aamma siulittaasuuginnassaaq. Siumup siulittaasuata tulliata aappaa Inga Dora G. Markussen taama erseqqissaavoq. Siumup siulittaasorisimasaa Kim Kielsen Erik Jensenimit taaguunneqarneroriataassagaluarpat kina partiimi siuttuussanersoq tamat oqallinneranni nalornissutaasupilussuugaluarpoq, siulittaasup tulliata aappaa ima erseqqissaavoq. Siumup ataatsimeersuarnera tassaavoq Siumumi qullasinnerpaamik inissisimasoq, tassanilu qinerneqartut, tassa siulittaasoq taakkulu siulersuisuunerit qinersinerup kingorna allanngornavianngillat, Inga Dora G. Markussen oqarpoq. Pujaffigerusuppassi. Taava massakkut Sisimiormiut takussavagut. Taakku torersumik naalakkersuisoqarnissaa innarluutillit eqqaamaneqarnerunissaat Sisimiuni naapitatta ilaasa pingaartillugit taasiartorput. Kulturikkut illorsuup Taseraliup eqqaani inuit nuannaarlutik nipilersuutinik appisimaarput. Kaagisorlutik, kaffisorlutik, tiitorlutillu. Qinersisartut ilaat naalakkersuinermi aqutsineq torersumik pingaartillugu taasiartorsimavoq. Qinersivunga inuiaqatigiinni aqutsineq ajorigakku ullumikkut ingerlaannga. Taava neriullunga iluarsissasoq. Erik Olsenip Qeqqata Kommuniata aqunneqarnera iluarisimaarpaa, taamaattumik qinersisarnini allanngortinngilaa. Kommunimut tassa allanngujaatipilussuuvunga. Allanngortinnianngilara. Ingerlaneq ajorinnginnakku maani Qeqqata Kommuniani. Inatsisartunulli qinersisarnini allanngortippaa. Kisianni aamma isortunut oqaatigissavara Inatsisartunut allannguissagama. Sooq allannguilerpit? Tassa taanna uani annerpaarpaamik peqqutigaara. Eqqartorneqarnera suli isumaqarama inuiaat taasitinneqartariaqartut. Isumaga tassaniippoq. Innarluutillip innarluutilinnut sullisserusuttut pingaartillugit taasiartorpoq. Eqqaalaartaraluarusikkit ajunnginnerussagaluarami aamma nuannernerussanilu nuannernerussagaluarpoq. Pujortaramisigut innarluutiliusut. Qineqqusaartunullu malinnaalluarsimavoq. Ajunngilaq. Soo, ilaana. Janna Lucia Padilla allannguisoqarnissaa kissaatigigamiuk taasiartorpoq. Pissaanerup agguataarnerata allanngornissaa. Qanoq allanngornissaa? Tassa uku amerlanerussuteqartut amerlavallaarnermikkut uku ikinnerussuteqartut ipisinneqartarnerit pissutsillu taamaasillutik allanngoruminaatsitut inissisimaneri allanngueqataaffigerusullugit. Kommunimi Siumukkut siuttuujunnaarlutik allat siuttuulernissaat neriuutigaa. Ukiorpassuarni Siumukkut hjemmestyreli indførerneqarnerani taanna Siumut tamaani siuttuujuarsimalluni amerlanerussuteqarsimallunilu aamma taanna allannguiffigaqataarusullugu qinersivugut. Kommunimut Inatsisartunullu ataatsikkut qinersineq pikkunanaarpaa. Assaa pikkunavataarpoq, ulikkaartooqqanarpoq tamarmik TV-kkoornerit, raatiukkut, saniatigullu aamma immikkut aaqqissuussat malinnaaviginiarsarigakkit tamaasa pikkunarpoq, ulikkaartooqqanarpoq, taavalu ullut ilaanni paatsiveerusimanartarluni. Taava oqariartuutit tamarmik taakku sulissutigerusukkaat tusartaqattaarlugit pikkunaq. Innarluutillit kommunimi Inatsisartunilu eqqaamaneqarnerunissaat pingaartillugit Lucia Enoksen qinersiartorpoq. Innarluutillit eqqaamanerullu eqqarsaatigineqarnissaat. Inatsisartuni. Aap. Kommunimummi. Aamma taamatut puigugaasutut ittaratta uagut ajoqutillit neriuppunga taakku sukumiinerusumik suliarineqalissasut. Taassuma Inatsisartunut kommunimullu qinersineq ajoriffissaqartinngilaa. Ajunngilaq, fjernsynikkut malinnaaginnaavikkama. Qinertakkaminillu allannguivoq. Inuusuttumik qinersillunga pisoqqat tunullugit. Sooruna? Inuusuttut ingerlaniassammata Ajunnginnerusumik. Tatigineqarnerusutut isigigakkit. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut Siumut, Naleraq, Inuit Ataqatigiit, Demokraatit Atassullu sassartitaqarput. Qinersinerup inernissaa unnuarorpallaartinnagu kisinneqarneri naammassineqarnissaat Kommuneqarfik Sermersuumiit naatsorsuutigineqarpoq. Kommuninut, Inatsisartunut, nunaqarfinni aqutsisunut ilagiitsinniisaanut qinersisoqarpoq. Qinersiviit unnugu arfineq-pingasunut matuneqarpata Nuummi kisitsisussat 90-iunissaat naatsorsuutigineqarpoq. Qinersisartut Inussivimmi ullaap tungaa imaaginnavipput, qanermut assiaquteqarput qinigassallu krydsiligassat arlaqarlutik. Maani Nuummi pingasuupput, tassa Inatsisartunut, kommunimut ilagiitsinniisaanullu. Kommuneqarfik Sermersuumi qassinorpiaq qinersinerit inerneri naammassineqarnissaat. Tassa taanna nattorsoruminaalluinnaqqissaarpoq, siornatigut misilinnikuunngilarput taama, qinersisartut, qinersisarfiit taakku assigiinngitsut pingasut ataatsikkoortillugit. Taamaattumik uani massakkut taama oqaatigisinnaanngilara qassinik naammassissanerluta. Ilagiitsinniisaanut aatsaat taamak amerlatigisut qinersimmata taakkua kisinneqarneri initungaatsiartussaasoq Frederik Lundbladip oqaatigaa. Ilagiitsinniisaanut qinersisut annertuallaassapput, kisianni massakkumut misigisagut qinersisut annertugamik, aamma taakkua immikkut kisitassagut annertulaassapput. Taamaattumik pissanganarpoq. Corona tuniluutsinaveersaarniarlugu allakkatigut pisiniarfinni kommunimilu qinersisoqarsinnaanikuuvoq, taakkua aamma immikkut kisinneqartussaassapput. Taavalu aamma immikkuullariaqutigivagut uani allakkatigut qinersineq innersuussutaanikkut annertuvoq, massakkut 1500 missaani qinersinikuupput maani Nuummi. Taakku aamma immikkut nalunaarsorneqarlutillu kisinneqartussaapput. Taamaattumik pingasuinnaanngillat, aamma allakkatigut qinersineq nalinginnaasumik annertuneruvoq. Qinersinerup inernera sukkanerpaamik paasiniarlugu aalajangersimasumik sulissamaartoqarpoq. Qinersinerit partiikaarlugit immikkoorteriarlugit inuit ataasiakkaanut qinersinerit aamma immikkoortinneqassapput. Qineqqusaartut ataasiakkaanut aamma agguaannerini. Taavalu agguaannerit ingerlaneranni kisitsinerit aallartittarlugit. Taava processi taasissutip imaattua ingerlaarnissaa uninnani taavalu ikilivallaartoqannginnissaa ataasiakkaanut kisitsinerlu. Taakku eqqartornikuuvugut, neriuppunga taakku aamma iluatsikkumaartut. Ullup qeqqanngitsiaraa qinersisarfiup silataa inoqalaavissorpoq. Partiit ilai erinarsortut ilaallu qinersisartunik kaffisoqateqartut takussaapput. Sila atoruminarpallaanngikkaluaq inuit qiimapput, kisitsisussallu piareersimapput. Maani suleqatigiit uagut tamatta nuannisaartorujussuuvugut taavalu aatsaat immaqa taama innuttaasunik sullissilluarnissatsinnik piareersimatigaluta. Inatsisartuni qineqqusaartut katillugit 189-iupput, Inatsisartunilu inissat 31-ullutik. Nuna tamakkerlugu allakkatigut qasserpiaat qinersereersimanersut Namminersorlutik Oqartussanit suli oqaatigineqarsinnaanngilaq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Qinersinernut atatillugu KNR TV-kkut toqqaannartumik unnuk qinersivik nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Tamassuma saniatigut aamma nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaasoqarsinnaassaaq. Unnussiorluarisi.